Já, komið sæl og blessuð þáttur nokkar 21 frétta og umræðu mál dagsins. Er hafin, við verðum þetta næsta klukkutíman. Ja, Snæsafullu þáttur af ýmsu efni. Við ætlum að fá hér tvo borgarfulltrúa til að ræða braggamáli stóra sem vindur heldur betur upp á sig þegar farið fram úr víða. Svo verður Margrét Martins dóttir með mjög athyglisvert viðtal við forstöðumann Stuðla. Já. Fíkni dauða á Íslandi og svo eru það hrútarnir. Hrútarnir hennar Snædísar Snorradóttur. Já, og það engin annar en sá sem að þekkir mestum sauðfjanað hér á landi Ólafur Dýrmundsson sem hún heiti á hrútasýningu og svo ætli ég líka að tala við Auði Bjarnadóttur sem eina af þeim reynslumestu hér á landi í jóka fræðunum.